Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyah salihah jami'ah syamilah min khairatid dunya wal akhirah wa ala ma nawa bihi salafuna salihun fi hadhihi al munasabah wa nawaitu ta'alluma wa ta'lim wal ifadah wal istifadah wan nafa wal intifa' والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى على هذه النية وكل نية صالحة جامعة شاملة من خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim wa majid ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Yang saya hormati, saya ta'zimi para asatid, segenap pembina, pengurus Yayasan Subulus Salam, Pondok Pesantren Zaid bin Thabit. Tidak bisa saya sebutkan satu persatu para asatidnya, asatidah semua. Yang saya hormati, saya cintai Ustadz Teguh, Ustadz Heri, dan juga semua hadirin wal hadirat rahimakumullah, santriwan, santriwati, yang mudah-mudahan acara pengajian dengan hujan rahmat ini hajat kita kabul semua. Masuk ke dalam bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan santriwan-santriwati Ponpes Zaid bin Thabit sukses dunia, sukses akhirat. Kalau itu biasa haminnya. Kalau yang ini kayaknya luar biasa. Mudah-mudahan santriwan Zaid bin Thabit jodohnya cantik semua. Kalau bener toh, aku ngomong apa? Bapak-bapak melu amin barang gitu. Nyun sewu, mohon maaf karena dari infonya banyak dari warga Temanggungan. Dados nek kula umpama basa Jawa do paham kabeh napa mboten? Paham. Paham. Kula basa Jawa cocok napa mboten? Cocok. Ora cocok aku sing nyekel mic tetep tak basa Jawa ora apa-apa. Nggih. Nah. Alhamdulillah para wah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah taala memberikan satu kenikmatan kepada kita. Kenikmatan ingkang ageng li awake dhewe niku saged kempal kados sonten menika. Niku dalam rangka pengajian yang infonya memang rutin setiap Jumat sore, tapi ini penutupan bukan berarti penutupan sak lawase, mboten nggih. Tapi penutupan menika sementara menyambut bulan Ramadan, kersane li awake dhewe niku wonten ing sasi Ramadan kados disampaikan kali Ustadz Heri mau punya kesemangatan khusus di dalam bulan suci Ramadan. Kersane duweni ibadah niku li awake dhewe saged bersyukur datang Allah Subhanahu wa taala. Karena penyakit orang di zaman sekarang niku innal insana khuliqa halu'a. Manusia niku hobine berkeluh kesah.
niku nek cara Jermane sambat. Leres napa mboten niku? Dikei udan geger, dikei panas yo geger. Nek udane banyu panas gelem napa mboten? Ya pasti luwih geger. Nggih nggih. Tapi karena Allah Subhanahu wa taala memberikan dan mentakdirkan sedayanipun niku pasti yo sing apik-apik sing sae-sae mung tinggal awake dhewe tok. Penyakit kita adalah karena kita niku ora mboten saged bersyukur sing sae merga napa? Hobi ndelok ngelirik kenikmatane wong liya niku penyakite. Penyakit kita, kula baleni. Penyakit awake dhewe niku mboten bersyukur, kok sulit untuk bersyukur niku mergo awake dhewe niku hobine ndelok kenikmatane wong liya. Nanti ini ada kaitannya dengan Ramadan, bagaimana keadaan di zaman sekarang lho awake dhewe kedah bahas nyun sewu. Para wong ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus mungkin wali santri yang turut hadir. Panjenengan ningali anak-anak semangat untuk berada di pondok pesantren. Entah tadi latar belakangnya kemarin-kemarin atau dulu-dulu sebelum masuk ke sini atau ke pesantren, entah latar belakangnya mungkin anaknya yang kepingin atau orang tuanya yang sudah enggak betah. Kula mboten ngertos, mungkin dengan paksaan, dengan apa, kula mboten ngertos, tapi intinya anak-anak yang sudah ada di sini bejo panjenengan. Karena tabungan investasi terbesar orang tua niku punya anak soleh-solehah. Tabungan terbesar orang tua itu punya anak soleh-solehah. Kayak napa? Mengkele awake dhewe niku dados tiyang sepah kok pun boten saged ngamal napa-napa, larene sing soleh-solehah niku mau yang bakal mengangkat tangan ndongaaken tiyang sepah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mereka yang bakal ngangkat tangan mendoakan orang tuanya. Tapi bagaimana dengan keadaan orang-orang di zaman sakmenika nyun sewu, apalagi HP niki sudah jadi kebutuhan primer. Bukan sekunder. Bukan sekunder, kebutuhan primer. Mereka hasil terakhir yang saya dengar dari sumber yang insya Allah tidak keliru. Anak kelas 3 SD sampai kelas 6 SD. Kelas 3 SD sampai kelas 6 SD. 97% mengakses situs porno. Kelas 3 sampai kelas 6. Nyun sewu Bapak Ibu. Dulu kelas 3 SD, kelas 4, kelas 5, kelas 6, niku pikirannya awake dhewe niku teng pundi? Sak beling-belinge maling peleme tangga. Nggih. Nggih napa nggih? Kulo sak beling-belinge. Mungkin ana sing tang, "Lho Beb, kok ngerti Beb?" Lah praktek kok. Biyen sak beling-belinge bocah umur-umur sakmono iku paling peleme tangga apa bal-balan mecahke kacane tangga, paling ngoten. Tidak ada pikiran sing aneh-aneh. Mboten enten kok pikiran-pikiran naudzubillah min dzalik. 10 tahun yang lalu kurang lebih mungkin 2012, 2013 kurang lebih. Itu kita sudah dapat berita gempar di Indonesia. Siswa-siswi kelas 6 SD berbuat mesum di kamar ibu bapaknya. Niki Indonesia. Kula mboten ngomong negara liya. Kok niku saged terjadi? Lah pertanyaan itu kembali kepada kita. Lho nyun sewu niki. Karena keadaan di zaman ini gini. Zaman itu semakin jauh dari Kanjeng Nabi Muhammad. Maka akhlak itu akan semakin rusak. Tergantung kitanya. Tergantung kitanya. Karena Rasulullah niku punya warisan yang disebut ilmu. Warisan Kanjeng Nabi niku ilmu. Lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warathul ilm. Kata Abu Hurairah. Kanjeng Nabi niku punya warisan ilmu. Lah warisan ilmu ini ilmu sing pripun? Ilmu yang bagaimana? Kita yang menginginkan tuh santri-santri kita ini keluar dari pondok pesantren itu walaupun tidak ceramah tapi dipandang sama masyarakat luas, gerak-geriknya itu sudah dakwah mengajak mereka kepada kebaikan. Walaupun mereka enggak ceramah. Tapi punya akhlak. Sopan santun, tepo seliro, lewat ngajengi tiyang nyun sewu.
Monggo, assalamualaikum. Niku sing diharap-harap. Kita melihat banyaknya anak-anak saat ini, bahkan mereka masuk ke pondok pesantren, mohon maaf. Nyun sewu, dalam sampai akan, niki nanti kaitannya dengan bulan suci Ramadan. Banyak orang yang kemudian akhirnya menjadi terkotak-kotak. Bahkan anak-anak kecil sekarang ini sudah bisa mengatakan itu masjid warnanya A. Itu masjid benderanya B. Jangan sholat di sana. Itu masjid begini, itu masjid. Kenapa ini terjadi? Zaman Rasulullah sudah terjadi. Asmane Abdullah bin Ubay. Di dalam Al-Quran masjid Dirar. Walladzina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin ya. Damel masjid tuh. Kurang sae napa? Wong sugih damel masjid. Itu kan wis janjane sak apik-apike. Menika tiyang damel masjid tapi bangun masjidnya tadi itu turun ayat buat Nabi Muhammad dan dia sowan loh sama Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, kasuwun panjenengan kersa berkahi masjid ingkang sampun kula bangun. Itu kan hebat. Kalimatnya ya Rasulullah, kami minta panjenengan ya Rasulullah kersa berkahi mawon masjid yang sudah kita bangun. Wis apik bangun masjid, tapi turun ayat walladzina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Orang-orang yang bangun masjid itu ya Rasulullah, mereka niatnya bangun masjid untuk menimbulkan kemudorotan. Wa kufron menimbulkan atau menumbuhkan api kekufuran. Wa tafriqon bainal mu'minin memecah belah kaum beriman. Kok saged terjadi niku? Kok saged terjadi? Ini yang jadi pertanyaan. Karena orang kalau mereka belajar, dia tahu ayat, dia tahu hadis, tapi kok mboten saking sumbere sing jelas, sanad ilmu yang baik. Sinaune kalih sinten? Oh, Ustadz A, Syekh B, Kiai A, Kiai B. Kiyaine niku sinau kalih sinten? Meleh dilanjutke, kiyaine niku mau sinaune kalih sinten meleh. Gurune sinten? Gurunya lagi siapa? Gurunya lagi siapa? Terus diurutkan. Itu sambung. Kalau sanadnya sampai Nabi Muhammad, maka disebut silsilah dahabiyah. Rantai keemasan. Silsilah dahabiyah nyambung sampai Rasulullah. Ilmu sing model ngeten niki damai, adem, ayem. Kados biyen wonten serius Sayyidina Hasan, Husain, larene Sayyidina Ali. Nalika siji dina ningali setunggal tiyang wudu teng musala, teng masjid. Tiyang sepuh niki wuduke salah-salah dan niki kisah sudah terkenal. Ini salah satu orang tua wonten setunggal tiyang sampun sepuh tapi wuduke kleru-kleru. Kaki, tangan, wajah, balik kaki lagi, kumur, sholat. Katanya Sayyidah Husain, Bang, ngomong kali Mas, Bang, iki piye wuduke ngawur-ngawur, Bang. Ayo dielekke, Bang. Ya sik sabar. Kowe aja langsung ngelingke. Awake dhewe iki ngelingke wong kaya ngene iki kudu nganggo cara. Oh iki wonge mboten paham saestu kok. Lah terus pripun? Ya wis engko di skenario ae. Carane pripun? Engko awake dhewe wudu ngetutke mbahe iki. Nek mbahe iki meh salat meneh, awake dhewe wudu jajare mbahe iki tapi wudukmu salah-salahno sin. Engko aku sing nyalahno awakmu. Masyaallah. Niki cara yang baik. Begitu masuk waktu salat berikutnya, maka si mbah niku mau mlebet teng kene wudu, tempat wudu. Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain niku masuk, kemudian langsung Sayyidina Husain niku langsung acting wuduke disalah-salahke. Sayyidina Hasan, Sin, wudu kok kaya ngono. Wudu niku aja loncat-loncat, kudu urut. Wajah beserta dengan niat. Tangan sampai siku-siku dilebihkan sedikit, hukumnya wajib karena tidak akan sempurna kalau tidak dilebihkan sedikit. Adapun melebihkan yang banyak berarti sunnah. Terus tambah sebagian daripada kepala, kemudian kaki urut. Iki sing dibahas rukune tok, mboten sak sunah-sunahe. Oh,
Dados wudhu kula kleru Bang, ya kleru. Nek wudhu kaya ngono wudhumu ora sah, salatmu ya ora sah. Simbahe niku meneng kerane buka kudur. Lho Mas, berarti wudhuku ya kleru. Lah memangnya jenengan pripun Mbah? Lah kula wudhuke ya loncat-loncat ngoten. Oh nyun sewu Mbah, nek wudhuke loncat-loncat ngoten nggih ora pas. Sing pas niku wudhuke ngeten-ngeten. Lah niki ilmu. Apalagi beliau ngambil sanatnya dari abahnya, dari ibunya dari abahnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ilmu niku turun temurun, tinggal kita mawon. Lah sekarang saat ini kita melihat banyaknya perpecahan umat Islam niku mergo napa? Sinaune ora katok. Namung maos hadis teng Google, riwayate yo nyambung gurune sinten Maulana YouTube rahimahullah. Gurune sinten nggih niku mau, wah bape nyambunge teng kono mriku. Akhirnya naudzubillah min dzalik apa? Menimbulkan perpecahan yang ada saat ini. Lho nyuwun pangapunten sangat. Hanya di Indonesia. Mung teng Indonesia tok saben sasi Ramadan sing geger urusan salat tarawih. Sing 8 ngonekno sing 2. Sing 2 ngonekno sing 8. Oh sing 8 biasane ngonekke salat tidak ada tuntunannya. Tidak pernah diajarkan. Wah akhirnya timbul perpecahan. Kok sing 2 kadang-kadang ya kemaki. Salat tarawih 8 tok keset kowe. Padahal ini salat sunnah. Labas, tidak sholat tarawih pun tidak jadi masalah. Posone ya tetap sah. Sing kurang ajar niku ora sholat tarawih tapi ngejak bab debat urusan sholat tarawih. Padahal ora sholat tarawih ki ambake. Ayo wong sing kaya ngene njaluk disolati. Ora sehat babar. Ngene nggih. Nah, mila niku para wong ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, karena perbedaan-perbedaan ini ada. Dan saya lihat juga ini selera. Satu temanggung. Ini kalau bulan Ramadan temanggung itu buka puasanya adzan asar napa adzan maghrib? Maghrib. Oh padha berarti nggih, padha maghrib nggih. Nah, pikir ada perbedaan ngoten lho maksud kula nggih. Kiblate lak ya ngulon ngoten nggih. Nggih. Ngeten. Satu temanggung nek pas adzan maghrib buka, sing didahar padha kabeh napa mboten? Ya niku maksud kula. Sing didahar lho ya ora padha kabeh. Kok sak temanggung to Beb, sak kelurahan we kegeden, sak RT we kegeden, sak omah lho beda-beda. Adzan maghrib Allahu akbar, kopi. Bapake kopi, ibuke teh hangat, anake sing bajeng kolak, sing alit sirup. Bae malah ngedep magic jar langsung. Kira nggih? Ora masalah, bebas. Ana sing kurma sak biji-bijike dileki kabeh insyaallah. Lu sak karepmu, sing penting halalan thayyiban. Nggih. Sing penting apik, sing penting halal. Malah ana sing akeh apalagi Temanggung kita tahu masyaallah kota tembakau. Ana sing pas wayahe adzan maghrib ora urusan unjukan apa daharan, udut. Allahu akbar tas. Allah. Padang ya Beb, ketok surga. Alah udah. Deh, selera apa mboten? Maksud saya itu selera saya hobi ngopi, sehari nggak ngopi. Kelihatan santriwan niku ketok kaya jilbaban kabeh. Ketok santriwati kumisen kabeh. Jadi saya ngajar di kelas itu mesti bawa termos kopi. Tapi kalau waktunya adzan maghrib, kalau senengnya teh hangat, seruput, langsung kurma. Garwa kula hobine es, lho monggo. Kalaupun saya nasihati paling cuma sekedar orang itu baiknya minum yang hangat dulu. Tapi ora iso, ya wis. Ya saya harus yang penting kuwi halal kok. Saya enggak berhak maksa. Nggih, saya enggak berhak maksa. Niku sebagai contoh saja, contoh dulu.
Saya kasih contoh lagi yang lain. Ini ada orang yang kalau sholat ke masjid, ini masjidnya apa namanya? Al-Umar, Masya Allah. Ada orang yang kalau sholat ke masjid Al-Umar misal, kudu sof ngarep. Nek orang ngarep, orang marem. Ana sing malah maksa aku kudu nang ngarepe imam. Oh dadi jenazah berarti kowe. Ngarepe imam mau dadi jenazah. Nggih. Ana yang kudu sof ngarep, ana sing aku ora urusan sof ngarep. Pokoke nang ngisor kipas angin. Ya monggo. Ana sing aku ora urusan ngisor kipas angin, ora urusan ngarep. Pokoke cagak apa tembok nggo selonjor. Alhamdulillah. Bebas. Nggih. Ora dadi masalah sak senengmu. Selera masing-masing. Lho bebas ini. Apakah diberi pengumuman dari Kemenak pusat kalau sholat tidak pakai sarung sholatnya nggak sah? Ono pengumuman kayak ngono? Nggak mungkin. Kalau sholat nggak pakai gamis, sholatnya nggak sah. Lalu sing ngomong sopo? Sing penting nutup au rampung. Syarat sah, syarat wajib dijalani selesai. Ana sing kula niku nyamane sarungan, monggo. Ana sing aku nyamane katokan, monggo. Aku ora nyaman sarungan, ora nyaman katokan, sak karepmu. Kowe apa? Aku godhong kowe nganggo keset tulisan merek welcome keset berarti ya. Ora urusanmu. Sak karepmu sesuai selera masing. Sing penting nutup au. Nggih napa nggih? Kupluk ya beda-beda. Nggih napa nggih? Lha ora padha kabeh. Kula setemenane sing model ngeten. Ana sing model kupluk putih rada kaku. Ana sing kupluk nasional, ireng. Kupluk nasional kuwi beda-beda, ana sing cendhek, sedeng, ana kula nate dibukakno panitia pas pengawasan niku bukake bolo-bolo banser barang masyaallah. Habib masyaallah, banserku kupluke nanti ngogrok lintang. Ya nggo nyengek pelem iso Pak bilang. Niku meh salim kalih kula kudu nglebokno kupluk sik ning jero mobil. Iki tanganku urung kenek salim malah aku wis ngambung kupluke sik. Iki bebas sesuai selera masing-masing. Ibu-ibu, para besti, ya. Nyun sewu. Jilbab niku macam-macam. Kula niku sakmenika disuwun ngaos acara resepsi pesta wis prai kenceng. Sudah berapa tahun saya? Wis pernah. Saestu mergo napa? Mumet delok dandanane mak-mak kae. Delok dandanane mak-mak mumet dhewe kula. Di antarane lho nggih, ora mung kuwi tok. Kadang-kadang cuma tengah-tengah ceramah sope metu nyelekit banget kae. Sing kula mumet niku kadang-kadang delok dandanane mak-mak kae. Ana sing pupure kandel separo tipis separo. Kaya acara hitam putih ae. Nggih. Ana sing lipstik dhuwur abang isor biru dongker. Lho iki apa iki? Ora beres. Model jilbab, apakah hanya cuma satu jenis? Boten. Jilbab Paris, pasmina, Arabia, segi empat, blusukan, nganggone mung ngene tok, ngeculi ngene tok. Macam-macam. Dan itu sesuai selera masing-masing, sak nyamane dhewe. Kula tingali ya beda-beda ora padha. Sing penting niku mau nilaine nutup au selesai. Lho kula ningali ki ambak dudu jarene turene mboten kula ningali ki ambak. Pasmina niku kan ana sing digubat-gubat, bat-gubet, ana sing duwane ra umum nganti taline entek nek dhuwur kaya pocongan tak delok. Ya bebas. Iku selera masing-masing. Sing penting nutup aurate niku sing kula maksud. Pun selesai. Kalau kita menghargai dengan pandangan orang itu sendiri-sendiri, insyaallah le awake dhewe niku tetap saged mewujudkan
Napa ingkang sampun diajarke kalih Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innama anna rahmatun muhdah. Kanjeng Nabi niku rahmat yang menyeluruh. Penebar kasih sayang. Lek umat-umatipun nggih ngoten. Kalau di situ ada kesalahan, mengingatkan dengan cara yang terbaik. Dengan cara yang terbaik. Tidak kemudian dengan cara yang merusak keharmonisan kita. Boten. Kula nate disowani setunggal tiang. Nyun sewu, ini Ramadan niku disebut syahrum muasah. Bulan kebersamaan. Syahrum muasah. Dalam bahasa Arab, bulan kebersamaan. Saya pernah didatangi sama satu orang. Niki kula bahas luweh ekstrim meneh. Kersane tambah plong awake dhewe. Kula nate disowani setunggal tiang, sowaniku tiang niku mau tanglet kalih kula. Habib, saya mau tanya Habib. Tanya apa? Mau niku kula salat Jumat kok ana sing aneh. Loh, sing aneh apa? Niku lho Habib. Jejer kula. Loh, lah ya jejermu ana apa? Apa kowe salat Jumat jejermu traweh? Mboten, Beb. Ya salat Jumat. Lah ya sing aneh ya apane? Pas atahiyat. Nah iki. Pas atahiyat kita salat Jumat, pas atahiyat meh salam iku drijine mubeng. Atahiyatul barakatus salamatu tayyibatul assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameh salam malah tambah banter. Loh, nyun sewu, langsung tak jawab. Kang, nyun sewu Kang, tak penggak langsung. Nyun sewu. Aku mbok deloki kowe koncoan mbek aku ngerti aku ora tau mubeng. Kowe atahiyat drijimu ya ora mubeng. Tapi dalam hal iki sing kleru awakmu. Lah kok saged, Beb? Lho piye to? Lah kowe salat tengah-tengah salat kok sempet delok drijine tanggamu lho. Sing salah awakmu. Dia punya pendapat mungkin dalam satu riwayat yang lain. Monggo. Terus Rasulullah mengatakan sallu kama ra'aitumuni usalli. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Lah sahabat ana sing soft narep, ana sing soft buri. Lah kan beda-beda. Sing didelok kaya apa? Beda. Mungkin kelihatannya yang satu begini, yang satu kelihatan begini. Sifat salamnya Nabi Muhammad saja diriwayatkan. Nabi Muhammad di kamar mandi buang hajat seperti apa diajarkan sama Rasulullah. Alhamdulillah. Memang sesuai ngobrol-ngobrol karo Ustaz Teguh. Biyen ana lagu sing viral, Temanggung udane deres dari ngono. Ana lagu-lagu sing dadi yo tepat iki nek Temanggung udane deres, mugi-mugi udane barokah. Amin. Lapor apa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sehingga bulan suci Ramadan yang kita hadapi niku bersih dari hal-hal seperti itu. Masjid Al-Umar mengadakan tarawih misal 8 rakaat. Ketika mungkin ada orang yang mau lanjut beriktikaf, saya nggak tahu apakah ini masjid khusus santri atau untuk umum, untuk umum. Misal ada orang yang kemudian kepingin lanjut sampai 20, apakah diusir apa enggak, saya nggak tahu. Walaupun enggak, apa-apa, bagus, silahkan. Gak ada masalah. Misalkan Masjid Al-Umar mengadakan sholat tarawih 20 rakaat. Umpami kali dosa wonten tiyang sing 8 kepengin mulih, ya ora apa-apa. Sholat tarawih niku sholat sunnah. Jenengan 2 rakaat di Masjid Al-Umar, langsung nyemancal motor, reng tindak Masjid Agung 2 rakaat, mancal motor, reng tindak Demak 2 rakaat, mancal motor, reng pindah Masjid Agung Solo 2 rakaat, mancal motor, reng balik Temanggung Yasin tahlil. Ora apa-apa, sah mawon. 2 rakaat di Masjid Al-Umar, lanjut ke rumah 2 rakaat minum teh. Rampung 2 rakaat lagi pijet. Rampung 2 rakaat Mobile Legend. Kalau tanya sah napa mboten, Beb? Ya sah salate. Sing ngomong ora sah kuwi sapa?
Cuman yang jadi masalah adalah banyak orang-orang itu kemudian tidak menjadikan Ramadan satu momentum bulan yang istimewa. Ada di dalam satu kitab dikisahkan Fawaidul Mukhtarah. Dulu ada satu orang majusi. Majusi niku penyembah api. Setunggal tiang majusi menika sasi Ramadan. Bulan Ramadan, siang hari. Anaknya umur 5 tahun atau 6 tahun. Keluar dari rumah. Dolan karo kanca-kancane sing Islam. Ya niku memang lingkungan muslim, lingkungannya lingkungan muslim. Larene sing cek alit niku mau TK, usia TK kalau sekarang istilah orang sekolah ya usia TK. Gawa roti karo dipangan, ngarep kanca-kancane karo dolan-dolan. Masya Allah. Bapake delok saka jendela ngamuk bapake. Langsung anake diceluk ikon mlebu, diselentrik. Kowe iki piye? Ora menghargai. Ono apa, Pak? Lho iki bulan Ramadan. Wong Islam niku do poso. Awake dhewe iki ora ana kewajiban poso, tapi nek awakmu meh dahar nang omah aja metu. Masya Allah. Hargai orang yang berpuasa. Akhirnya sang anak niku mau teng griya bar diseneni. Fama tadalikal usbu. Di dalam kitab dikisahkan fama tadalikal usbu. Wafat si majusi niku di minggu tersebut, di bulan Ramadan. Sedo tilar dunya. Fara'a alimul balad. Wonten setunggal syekh ulama, alim, kiai di desa tersebut. Ra'a fil manam, ru'yah. Dia melihat di dalam mimpinya. Tonggone majusi niku mau yang baru meninggal dunia datang di dalam mimpinya seorang syekh ini tadi, seorang alim. Ditangleti. Loh, Kang, kowe tonggoku majusi. Nggih. Wajah berseri-seri yang luar biasa tuh. Sik. Apa yang Allah Ta'ala perbuat bagi kamu? Alhamdulillah. Allah merahmati aku dengan rahmat khusus dan saya ditentukan sebagai penduduk surganya. Ra mungkin. Dari kiai ini. Orang mungkin. Loh kok orang mungkin? Oh, surga bagi orang Islam. Oh, kamu bukan kok kamu bisa seenaknya masuk surga. Loh, memang saya seorang majusi. Seumur hidup saya enggak pernah, enggak kenal itu sholat, enggak kenal itu puasa. Saya enggak pernah masuk Islam, tapi beberapa hari yang lalu ketika saya melihat anak saya makan bawa roti di siang hari di bulan Ramadan di depan teman-temannya yang Islam, tak seneni, tak selentik, tak amui mergo iki bulan Ramadan, hargai kanca-kancamu sing do poso. Saya melakukan itu karena menghargai kehormatan Ramadan. Maka detik-detik sebelum saya wafat, Allah karuniakan hidayah dan saya mengucapkan 2 kalimat syahadat. Saya masuk ke dalam Islam. Gara-gara 1 hari menghargai bulan Ramadan. Bagaimana dengan kita? Orang Islam menghargai Ramadan. Insya Allah dapatnya lebih-lebih. Sing dadi masalah kadang-kadang orang perempuan yang memang secara syariat tidak boleh puasa. Mohon maaf, halangan datang bulan. Memang benar, poso niat ibadah haram dan tidak sah. Dosa. Lalu bagaimana kalau di dalam bulan Ramadan yang kita lihat banyak orang perempuan nyun sewu. Memang dia tidak puasa karena karena ada halangan. Tapi sapenake dhewe mangan bakso nang ngarepe wong akeh, mie ayam. Lha iki ora tepat. Lho boleh tapi aja ning warung. Gawa ning omah sak gerobak-gerobake PN kabeh ora apa-apa. Aja nang ngarepe wong akeh terus sapenake dhewe basan ditegor. Lho, saya kan halangan. Ya percaya, masa ora percaya? Ya percaya, cuman yang jadi masalah kenapa Anda makan di luar di siang hari bulan Ramadan? Gak tepat, itu tidak menghargai, termasuk tidak menghargai. Di antara yang lain tidak menghargai apa? Karena tadi memandang bagaimana perbedaan-perbedaan yang ada. Kemudian ditimbulkan menjadi satu bentuk ajang permusuhan gara-gara perbedaan pendapat tadi. Gara-gara perbedaan pendapat ditimbulkan langsung kemudian jadi ajang permusuhan.
Ini tidak terima ini tidak terima begini, ini tidak terima begini, ini harusnya begini, ini harusnya begini. Loh, ini mau sampai kapan? Nah, ini jadi masalah, mau sampai kapan? Sedangkan kita hidup, walaupun kita berbeda-beda, tapi kita semuanya harus bisa memandang sebagai hamba-hamba yang objektif. Bahasa rodok kerennya sidik yang ngono kae. Bisa rodok objektif. Objektif niku tidak kemudian melulu kita yang benar. Bisa jadi dia yang benar. Bisa jadi yang lain yang benar. Tapi kalau kita hanya kemudian pakem yang tidak sama dengan kita, semuanya salah. Yang tidak sama dengan kita, semuanya keliru. Nah, yang model seperti ini nih, orang-orang yang tidak merasakan kebahagiaan di dalam hidupnya. Bukan merasakan kebahagiaan. Karena nggak akan selesai. Kehidupan yang seperti ini nih nggak akan selesai. Bukan bakal kok terus akhirnya Allah Subhanahu wa taala mau merubah keadaan kita, kalau bukan dari kitanya terus dari siapa lagi? Kitanya dulu. Niki kalau mau saya kasih contoh yang lebih ekstrim lagi untuk supaya kita bisa saling menghargai antara satu dengan yang lainnya. Ekstrim, nilai ekstrim sekali ini. Ekstrim sekali ini. Karena orang Islam itu bisa mengendalikan emosinya bagaimana dengan pandangan orang lain ketika dia melihat bahwa ini adalah satu rahmah. Ekstrim niki nyun sewu. Wong Islam niku hebate nek pas komat. Kula mboten ngomong adane, pas komat. Allahu akbar, syahadu la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Kuwi apike wong Islam iku langsung ngerapatke soft dhewe-dhewe ora usah didhawuhi. Langsung maju. Bahkan waktu itu ada satu orang diajak temannya bisa sampai dalam cerita, dalam kisah. Itu kejadian belum lama. Dia bisa dapat izin untuk masuk sampai ke dekat area Masjidil Haram. Bukan Islam ini. Tapi karena ada yang menjamin pada saat itu. Ditunjukkan dari atas hotel. Dilihat dari layar TV. Dari atas hotel dilihat. Kamu melihat orang-orang seperti ini segini banyaknya di sekitaran Ka'bah, tawaf. Kira-kira butuh waktu berapa lama untuk merapikan barisan mereka? Dijawab oleh orang ini yang non-Islam, non-Muslim tadi dijawab, ya kirang langkung, bahasa Inggris ngomongnya. Ya kirang langkung butuh waktu paling cepat 3 jam. Oke, 3 jam nggih. Ya. Delokon semrawut ya iki ya, semrawut. Macet, wes. Desel-deselan. Oke, kamu lihat, tunggu habis ini. Basan adzan terus komat. 1 menit rapih barisan. Langsung asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar syahadat. Tapi yang mau saya bahas intinya bukan di sini. Ngerapat ke soft. Iku neng masjid kan kadang-kadang ana sing pekewuh-pekewuh. Monggo. Oh imame assalamualaikum gitu. Monggo. Monggo kepala. Loh, yang hebat niku apa? Ngerapet ke soft iku riwayate wonten kalih. Ada semua. Kita mau bahas semua pastinya panjang. Riwayatnya sampai semua ke Nabi Muhammad, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada sahabat Nabi Muhammad radhiyallahu taala anhum wa ardhahum. Riwayatnya ada 2. Jenengan pilih sing pundi kasumangkaaken. Merapatkan soft, ngerapatke soft. Riwayat pertama, riwayat kedua bebas, objektif. Riwayat pertama banyak diambil di Indonesia ini, banyak mengambil pendapat daripada riwayat pertama. Negeri-negeri yang ada di Asia ini, Indonesia, Malaysia, Brunei dan sebagainya, termasuk banyak ngambil riwayat pertama. Merapatkan soft niku sebisa mungkin menempel lengan karo lengene tanggane, menempel harus bisa mungkin. Ada yang meriwayatkan merapatkan soft riwayat kedua menempelkan, merapatkan kaki dengan kaki yang lainnya. Sedaya pokok niat merapatkan soft supaya soft itu rapi. Karena sholat jamaah niku ada 2. Fadilatus soft, ada fadilatus jamaah. Fadilah berjamaah itu sendiri,
fadilah dan keutamaan merapatkan soft. Niku ada sendiri. Saya ini ya sing rapet soft. Rapatnya itu tadi 2 riwayat yang saya sampaikan tadi. Kasuma gak akan pilih sing pundi. Kula, guru-guru kula, abah kula, mbah kula milih riwayat termasuk yang pertama, menempelkan bagian lengannya sini kepada karo lengene tanggane. Monggo. Tapi syaratnya siji. Aja nganti ganggu kekhusyukan tanggane. Sak menika kula milih riwayat niku ingkang kostunggal. Lah nek tangga kula bocah paut piye? Bentuke salatku piye sik piye? Kula ngene, ngeten. Ya rampung salat tengeng to, Cah. Nggih. Lah niki penting. Milih riwayat ingkang angka kalih. Boleh menempelkan. Tapi kalau tetangganya rada ngalih sithik, ora usah dioyaki terus. Germet. Jangan. Gini, tetap merapatkan soft. Kita sudah ikhtiar yang penting. Kita sudah ikhtiar. Sebelah kita nggak mau, ya wis. Jangan gitu nyun sewu ampun ngoten. Jenengan hobi duren, mangan duren, tekan masjid pas lambungnya kumat. Wis imame iso ngebleng salat apa? Haram. Ambune duren, wis ngono ngentutan. Gila nih tenan. Mengganggu kekhusyuan orang sedang beribadah hukumnya haram, dosa. Sikatan sak odol-odole leken sisan rapopo. Sikatan sing resik, sing wangi, nek perlu kumur rinso, jangan melebet masjid. Ngoten. Harus yang bersih dulu, rapi, jangan kita mengganggu. Nah ini penting. Dalam hal-hal ini penting. Berikutnya, kita selain menghargai ini tadi, supaya Ramadan kita lebih berasa. Ramadan ini Rasulullah pernah mengatakan istimewa nih. Lau ya'lamun nas ma fi Ramadan minal yumni wal barakah la tamannau ayyakuna haulan kamila. Kalau semua manusia, kalimatnya Nabi Muhammad, lau ya'lamun nas, nek sedaya menungso iku ngerti kemuliaane Ramadan, minal yumni wal barokah, dari kebaikan dan keberkahan yang Allah Ta'ala turunkan di dalam bulan suci Ramadan. Kalau Nabi Muhammad bilang kalau mereka tahu, latamannau ayyakuna haulan kamila. Mereka berangan-angan kepengin Ramadane setahun penuh Ramadan kabeh. Aja ana bakdone. Bayangkan. Jajal saiki awake dhewe. Ditakoki Ramadane kapan? Ra paham. Bakdo 22 April. Mergo kadang-kadang kita bahkan guru saya pernah mengatakan min jumlatil kabair, termasuk dosa besar. Seorang muslim menginginkan Ramadannya cepat habis. Min jumlatil kabair, dosa besar, agung, dosa yang besar. Min jumlatil kabair. Kalau seorang muslim menginginkan Ramadannya cepat berlalu, bahaya. Bahkan penghuni kubur niku nek ditangleti. Penghuni kubur niku nek ditangleti. Kalau kita bisa dengar jawabannya dia, pasti kita takut. Karena penghuni kubur kalau ditanya, kamu kepengennya apa? Jawabannya, aku kepengen urip mung sedino ae, mung bulan Ramadan, bariku pateni neh rapopo. Duh, karena orang tahu kemuliaannya Ramadan itu kalau sudah wafat. Niki lucunya, masjid-masjid di sekitar kita, Temanggung, ini jenengan sing tiang Temanggung, Bu, Pak, nyun sewu. Kulo sanes tiang mriki, tapi kulo yakin. Jawab sing jujur mawon. Masjid-masjid sekitar Temanggung, kalau malam 1 Ramadan, niku saking kebake terawih nganti gelar kloso. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Malam 20 Ramadan, klosone jek ana apa ora klosone? Klosone. Tiange
Minal meretelin wal meretelat. Ilang dhewe-dhewe, meretel dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Nah, sak menika umpami kok terus pemerintah daripada yang ada di Temanggung menika ngumumaken, mbuh niku misal Pak Camat napa Pak Lurah umpami kok terus ngumumke ngeten iki. Bapak Ibu yang ada di Ponpes Zaid bin Thabit rahimakumullah, menika atas nami pemerintah mewakili yang ada di Temanggung, Kota Temanggung ini dalam nyampeaken perihal sebagai berikut. Oke, sebagai berikut. Niki ditunjuk dari pusat. Niki umpami lho niki. Aja dibayangke tenanan. Ini saya ditunjuk, kami ditunjuk dari pusat Masjid Al-Umar. Ngawontenaken tarawih. Siapa yang bisa ikut nih kerjasama dengan Kemenak? Masjid Al-Umar salah satu dari sekian masjid yang ditunjuk di Indonesia. Diadakan sholat tarawih. Biasanya berapa rakaat sini? 8 plus witir 3, 11. 8 rakaat plus witir 3, 11 rakaat. Dengan setiap harinya 8 rakaat itu tadi dibaca 5 juz Al-Quran. Jenengan mesti wis batin. Rasudi aku. Mesti wis batin sih. Pilih neng omah. Tapi kan pengumumannya hurung rampung. Hurung rampung pengumumannya. Maka siapa yang bisa mengikuti sholat tarawih di Masjid Al-Umar dari malam 1 sampai malam akhir, plus nanti takbiran kok iso nderek teng masjid, absennya tercatat rapih, ada petugas, maka atas nama Kemenak dari Pusat Sarana Menteri Agama dan juga kami yang ada di Temanggung ini akan memberikan bagi orang tersebut hadiah 50 juta rupiah. Kira-kira kebak apa ora masjidnya? Kebak napa mboten? Kebak, perlu tak rewangi aku nyewa villa glamping nang kene. Loh, saking napa niku kesemangatane awake dhewe niku mau. Kesemangatan kita. Bahkan ada yang menjadikan Ramadan itu ajang gladi resik menghadapi kematian. Gladi bersih. Lho pripun niku, Beb? Lah karena punya konsep tidurmu adalah ibadah. Masyaallah. Tidurmu adalah ibadah. Mulai bar sahur salat usah tidur ae. Bar sahur, sholat subuh. Wis ngaruh liar-liar. Allahumma anta salam wassalam. Masya Allah, melek-melek jam 2:30 awan. Ngulet, 2:30. Langsung wudhu, sholat duhur. Kan wis mepet itu. Rampung sholat duhur, diempet ojo nganti batal. Bariki adzan asar. Begitu adzan asar, Allahu Akbar, langsung sholat asar. Rampung sholat asar, geletak anak dhuwur sajadah. Plek, turu meneh. Adzan maghrib digugah karo anake, digugah kalih garwane. Tangi, Pak, alhamdulillah, bangun Pak, bangun. Alhamdulillah wis adzan maghrib. Iku jek sempet ngomong apa? Masya Allah, posone ra krasa. Ya Allah, wong kaya ngene kok ya jek urip iku lho heran. Pengen takziah tapi masih hidup ya Allah. Repot. Jadi kita karena kesemangatan itu tadi berbeda. Sehingga kita menghadapi bulan Ramadan sampai Rasulullah mengatakan seperti itu kok. Lah kurang nopo? Kurang nopo? Rasulullah mengatakan seperti itu. Tadi disampaikan sama Ustadz Heri. Saya masih ingat. Tadi disampaikan sama beliau, man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa orang yang puasa bulan Ramadan, kata Kanjeng Nabi Muhammad, imanan wahtisaban, iman at-tasdiq biwa'dillah, ihtisab lil ikhlas lillahi ta'ala. Yang disebut dengan iman di situ imanan wahtisaban, dan ihtisab itu tadi adalah ikhlas lillahi ta'ala.
Iman itu at-tasdiq adalah membenarkan semua janji-janji Allah. Al-ihtisab yang dimaksud dari hadis itu adalah ikhlas. Maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampuni semua dosa-dosanya yang lalu. Nah, kita jalani puasa Ramadan itu mereka orang soleh, Bu, Pak, tiang soleh, niku sakderenge Ramadan 6 bulan persiapan abaya, sarung anyar, kupluk, kongguan sak marjane ki wis dicepakno sebelum Ramadan. Jadi mangke Ramadan wis ora urusan niku meneh. Orang data antri ya, peken no supermarket. Jadi saiki dirinci sik, mangke balik jenengan rembug kalih pake, ibuke, bapak ya rembug, dirinci untuk masakan hari pertama. Berbuka dan waktu sahur. Untuk masakan hari kedua komplit wis rampung dirinci sarung anyar. Kok ngeki THR termasuk grup-grup rengginang bocah-bocah kampung kae. Sing keliling ora kenal tapi keliling 2000 3000 5000 iku dihitung wis ditotal kabeh cemepak 10 juta rupiah. Alhamdulillah kabeh wis siap, sing durung mung siji tok duwite. Iku dirinci kabeh. Nggih. Nah, kersane awake dhewe mulai sithik-sithik alon-alon nyuntuk wong soleh. Lho bukannya berarti kalau Ramadan haram, Beb, kalau mau ke supermarket nggih mboten. Kalau mendesak mboten apa-apa, cuman orang soleh hobine ngoten. Jadi disiapkan dulu, wis rampung nembe menikmati Ramadan. Maca Al-Qur'an. Lah kula mboten saged maca Al-Qur'an. Buka Qur'ane dipentelengi kok susah. Kabel setobok ketoken. Kolak padu. Ikatan cinta hilang, layangan putus hilang, apa meneh kupu-kupu malam iki ilang itu. Kula mboten apal, ngoten-ngoten mboten apal. Lah itu dihilangkan semua. Kebiasaan-kebiasaan sing elek-elek sakderenge Ramadan, wayahe Ramadan diilangi kabeh. Kersane napa? Ramadan kita merasakan keberkahan, karunia yang Allah Ta'ala limpahkan kepada kita. Dados medal saking Ramadan niku atine wis adem ayem, tambah bersih, amalane engko tambah sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal ya Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan salihah. Lah para wahing kang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala pun kalau kita cekap sematen sudah 3,5 jam saya di sini. Insyaallah kita menjelang waktu maghrib, mudah-mudahan kita akan masuk dalam bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Kita minta, kita mohon karena Ramadan ini setiap tahun akan terus hadir. Hanya saja kitanya nggak bisa jamin, boten saged jamin. Yang tahun lalu Ramadan sama kita, sekarang mereka sudah terbujur kaku di dalam kuburnya, mungkin dari keluarga, teman, tonggo, kathah loh. Lah kita ini berharap minta masuk bulan Ramadan, karena orang satu hari masuk bulan Ramadan sudah istimewa. Sayangnya itu tadi nggak dibuka sama Allah. Kalau dibuka, pahalanya bulan Ramadan nggak mau keluar dari masjid. Gak mau kita kok mandek maca Quran iku ora kepengin. Kepengine Ramadan terus. Maka kita masuk bulan Ramadan kadang-kadang nggih ngoten niku. Yo abot yo. Nah niku para rawuh ingkang dimulyakaken Allah taala, kita minta sama Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan taufik dan hidayahnya kepada kita hingga masuk bulan Ramadan dalam keadaan taat sama Allah dan taat sama Rasulullah. Ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadil miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillahi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma amur atsadana bi ta'atik wa amur qulubana bi mahabbatik wa'mur arwahana bima'rifatik wa'mur asrarana bimusyahadatik. Allahumma inna nabatu ni'matik fala taj'alna hasada nikmatik. Allahumma kama balaghtana fi Rajab Sya'ban faballighna Ramadan wa'inna ala siyam wal qiyam hatta nahdha bil ghufran wal itik minan niran bihaqi sayyidi waladi adnan ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma barik lana fi auladina wa fathhum wa la tadurrahum wa wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa auladana banatina wa azwajina wa dzurriyyatina min ahlil khair wa ja'al jami' talabah Zaid bin Thabit ya arhamar rahimin min ahlil Qur'an, min huffadil Qur'an, min ahlil hadith, min ahlil ilm, ومن أهل أخلاق المصطفى النبوية. اللهم ثبتنا وإياهم في عقيدة أهل السنة والجماعة واحفظنا وإياهم من شر العقائد الفاسدة ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan perkumpulan kita ini bukan perkumpulan yang terakhir. Allah pertemukan kita sampai nanti ada di barzah insyaallah setelah usia yang panjang dalam keadaan sehat wal afiat, hingga di akhirat kita berjumpa di dalam surganya yang kekal bersama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah karuniakan kita sebelum daripada wafat kita semuanya bisa lihat Mekah insyaallah. Semuanya bisa melaksanakan haji wal umrah. Semuanya bisa ziarah kunjung ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinatul Munawwarah ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Allah taala jadikan putra-putri kita anak-anak solihin solihat, anak-anak min ahlil ilmi dhahir wal batin, minal ulama'il amilin, minal atqiya, minas sulaha, minan nujaba. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan pula semua yang hadir di tempat ini termasuk orang-orang yang terkabulkan dan dikabulkan semua hajat-hajatnya insyaallah, dijawab semua doa-doanya sama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan iman wal Islam. Allah ridha, Nabi Muhammad ridha, guru-guru kita ridha semua. Dan yang terakhir kali keluar dari lisan kita ketika ajal menjemput tidak lain adalah kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahina li hayya amid dari mumit batna li habaitun fa narfana bi amlin fa umalun wa labanun illa man atallaha biqalbin salim haqi rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Belum syaitan rajim. Amin ya rabbal alamin. Saya mohon untuk kesediaannya satu Fatihah bagi abah mertua dari Ustadz Yasir yang sedang sakit. Mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan dohir batin insyaallah. Anallahu yashfi mardah bi syifa ajil. Tamman la syifaan illa syifauk, syifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Anallahu yutawil umruh fi sihatit tamah wal afiyah kamilah dhahir batin bihaqqi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub badawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sallam adada kulli dzarratin alfa marrah ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sirril Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf banyak kekurangan, khilaf yang mungkin kata-kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.